Ukuwa kwebhlorho imathanzima eKarigha kwenze impilo zabantu abaninzi azabikho lula. Abantu baphela behamba ndlela zimbi ezingakhuselekanga nezingekho mgangathweni, kuquka nokunqumla emahlathini anobungozi ukuze bakwazi ukufikelela ngexesha apho baleqa khona. Le bhlorho yawa ngenxa yezikhukhula kulo nyaka uphelileyo kweyeSilimela. Kungoku nje abahlali bathi banovuyo ukubona amalungiselelo okwakhiwa kwayo. Bathi baza kutsho bakwazi ukufikelela kwiindawo ebeziba ngumqobo ukufikelela kuzo, ezifana neevenkile kunye neekliniki ngaphandle kwexhala lakugetyengwa. Oosomashishini nabo bathi ukwakhiwa kwale bhlorho kuza kuba nefuthe elihle kumashishini abo. Ndiziva ndikhululekile, ndiziva ndinovuyo kakhulu ngokungazenzisiyo. Besinengxaki kakhulu, umcelimngeni. Abantu xa begula kakhulu qomba ke ukuba kude makajikele laa ndlela bisematyholweni, kukude kakhulu because bebethatha umgama omde uba bafikelele phaa endlini abantu bafumane uncedo. Abanye ke ebeqabela kule ndlela, banintsi abantu abawileyo befuna uncedo, bafuna ukuya edweni kwenzela uba ngabe bebenokwazi ukufumana uncedo olukhawulezileyo. At the same time kwesibini kwicala lebhizinesi bekudileya because iimoto ezininzi bezisebenza le ndlela. Ngoku ke sinovuyo kakhulu because bekuhamba kwindlela ecinene kakhulu, ufaniseke uba ngaba ubiye nalaa ndlela ibisetyenziswa ixesha elide ine-potholes, iyagrumbeka because kaloku isetyenziswa ziimoto ezinkulu, ufaniseke kukho amatayera ayagqabhuka. Namhlanje ke selelungcaki kunojonga nasedeyi kwabantu abasengxakini abaya kule madolophu abafike baphume phaa kweli cala lehlathi. Abantu abadala abagulayo abaphethe ifowuni abakwazi urojwa kuba behamba ehlathini. So izintsuku ngokwebhlorho ingenziwa. So loo nto leyo iyi-problem kuba kukhwala nge-robbery, but akukwazi ukukhawulezwa ngale bhlorho ebusakwazi uba kudala le bhlorho ukhawuleziwe. I-very economical, iguza nemali loni, nabantu bayabhubha. So abanandlela ungena beke bangene kweli cala lorojo. Loo nto leyo abantu abakhuselekanga. Nangona amalungiselelo eqalile, abanye abahlali bavakalise ukuphoxeka ukuva ukuba namhlanje ayilolona suku ezakuqalwa ngayo ukwakhiwa le bhlorho nanjengoko umasipala ebethembisile. Into yoba ungaqalwa iprojekthi inikezelwe imali ngurhulumente ethe nasemali isebenzana. Besilinde into yoba namhlanje kuyaqalwa usetyenzwa. Xa kuthiwa ngokuzoqalwa ngolwesithathu, ingaba kuzoqalwa ngolwesithathu ingabe benze into eninzi into yoba into yomama kuqalwe ngolwesithathu. Ngoba abantu balindile, asazi ke uba bazawucinga bathini na. Naba ngolwesithathu izawukwenzeka loo nto asiyazi, sicinga loo nto le uba abazothina abahlali ngoku, kuzawucetywa ntoni ngoku. Ingaba urhulumente okanye umasipala walapha eMillennium Mandela bathini ngale nto yenzeka apha kuba le bhlorho funeka yakhiwe. Umbutho wonooteksi i-Utenet District Taxi Association nawo uvakalisa ukuxola ukubona ukuba ikhona intshukumo eyenziwa ngumasipala emva kokuba baqhankqalaza. Sivuya kakhulu si-taxi industry ne-stakeholder xa sibona kufika ii-containers, which means to set up i-site. Sivuya kakhulu because okona besikudimanda ililungelo lethu. Besingakho phezu koredyusa sidima samntu okanye ukuthoba mbutho uthile, qha besifuna ilungelo lethu lokuba sihambe kwindlela esemgangathweni. Lo mbutho kwathe uyayiqonda indlela ende ethi ithathwe xa kusakhiwa ibhlorho, yiyo loo nto benomonde wokulinda, kodwa bajonge ngeliso elibukhali inkqubela phambili yolu lwakhiwo. Siyazi-understanda ii-processes ezi, but sivuyela into yoba befikile, besiza neematshinari, which means le setup ayenzayo ithetha into yoba sebezawuqala. Because thina siyazi-understand ii-processes ezi, but zithatha ixesha, kodwa ke si-expecte into yoba baqalise soon. I-UDTA ithi ngomso kuza kuhlalwa umhlangano nooceba ngentsimbi yesithathu, ze ngolwesithathu kuhlalwe intlangano nabahlali ngentsimbi yesihlanu. Ezi ntlanganiso zenzelwa ukwazisa ngenkqubela phambili yokwakhiwa kwale bhlorho.
Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseKarigha.